Inkonzo yokugqibela yendoda ezenzele igama kwimbali yeli loMzantsi Afrika. UGeorge uwongwe ngomngcwabo waseburhulumenteni. Ukwaqhwatyelwe izandla ngegalelo lakhe kwezopolitiko. Usapho luxhelekile kukulahlekelwa ngutata onothando. Somebody who raised me for the first years of my life. Your smile, the debates you had with me and Waluta, and the straight up comforting stance will forever be in our soul. Like all the times we would watch TV together, with me lying on your stomach, using it as a pillow. Or the times you would take us out to Spur, just to spend some alone time with us. Abazukulwana bakho. I'm going to miss your laugh and how you would always make jokes. Your guidance and love will carry me. Abo ebesebenza naye bathi balahlekelwe ngumntu ebenezakhono ezinqabileyo. Utata uGeorge ngomnye wabantu abasebenzele kakhulu i-African National Congress. Beyinkokheli, eyinkokheli embuthweni, eyinkokheli enkonzweni, eyinkokheli emidlalweni. So ebeyinkokheli jikelele. We continue to strive to work towards his vision and ideals. We will work to entrench and grow his legacy. We will do so through hard work to further grow and develop the sports sector of society that we so dearly love. Umluleki George ushiya ngasemva inkosikazi yakhe, abantwana kunye nabazukulwana. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eQongqotha.